Ҫав вӑхӑтрах Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи темиҫе ялта пурӑнакансем Липовка шкулне хупасран шикленеҫҫӗ. Унта паянхи куна 39 ача вӗренет. Авӑн уйӑхӗнче вара вӗсене ҫывӑхри пӗлӳ ҫуртне куҫарма пултараҫҫӗ. Хальлӗхе районти пуҫлӑхсем татӑклӑ йышӑну туман. Ҫавах та ял-йыш хирӗҫ пулнине халех алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Раҫҫей Герой ячӗпе хисепленекен шкул ӗҫне мӗншӗн чарса лартасшӑн ял ҫыннисен тата вырӑнти пуҫлӑхсен шухӑш-кӑмӑлне Ирина Николаева тӗпчерӗ. Кӑҫал ҫак шкултан чи пысӑк йыш вӗренсе тухать. Ҫичӗ ҫамрӑк тӑхӑр класс пӗтерет. Кунта Липовкӑри ҫеҫ мар, юнашарти Смычка, Малиновка тата Чӑваш Ҫармӑс ялӗсенчи ачасем пӗлӳ илеҫҫӗ. Ҫитес ҫул пӗрремӗш класа пилӗк вӗренекене кӗтеҫҫӗ. Анчах халӑха шкула хупма пултарни пӑшӑрхантарать. Ман ывӑл мобилизацине лекрӗ. Ӑна пӗлтӗр 22-мӗш ҫулта октябрь уйӑхӗнче илсе карӗҫ. Унӑн виҫ ача. Вӑл ҫак шкула сыхласа хӑварма ыйтрӗ. Вӑл хӑй ку шкулта вӗренсе тухнӑ. Иккӗмӗш ача шкула каять пӗрремӗш класа. Ӑна та кунтах ярас килет ӗнтӗ. Ӗмӗтсем, шанчӑк пур. Кунтах вӗрентес килет. Хамӑр ялтах ӗнтӗ. А мӗншӗн пысӑкрах шкулне ярас килмест? Хам кунта ҫуралнӑ та ӗнтӗ, кунтах ярас килет. Таҫта аякри ҫулсене ярса тӑвас килмест. Пур япалана упрамалла пек тунать маншӑнпа. Ну, автобуспа илсе ҫӳреппӗр те ҫут-ха. Автобуспа илсе ҫӳрет. Ҫул ҫинче апа тӗрлӗрен пулма пултарать. Инкеке те лекме пултарать унта. Ҫил-тӑман те пулать. Кунта ҫӳренӗ ҫӳрет-ҫӗрех ӗнтӗ ман шутпа. Ачасене 12 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ Ирҫе Ҫармӑс шкулне куҫарасшӑн. Вӗсене вӗренӳ вӑхӑтӗнче ирӗн-каҫӑн автобуспа илсе ҫитерӗҫ. Йӗпреҫ тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, халӗ Липовка шкулне пӗр вӗренекене турттараҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах унти пӗлӳ памалли майсем тивӗҫтермеҫҫӗ. Липовка шкулӗнче пирӗн паянхи куна шкул ачисене вӗренме пӗтӗм кирлӗ условисем ҫитсе пыраймаҫҫӗ. Унта пирӗн туалет те пур урамра, столовӑй урӑх зданинче. Хӗллехи вӑхӑтра сивӗрех пирӗн классенче. Ҫавӑнпа та компетентлӑ органсем пӗлтернӗ тӑрӑх пирӗн атьсене енчен те условисем туса параймасан Ирҫе Ҫармӑс шкулне турттарма пуҫласси. Паянхи кун вӑл ыйтупа пирӗн йывӑрлӑхсем ҫук темелле. Ирҫе Ҫармӑсри пӗлӳ ҫуртне 2021 ҫулта тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ. 30 миллион тенкӗ ытларах тӑккаланӑ. Вӗренӳ учрежденине шалтан та, тултан та тирпейленӗ. Тӑррине улӑштарнӑ, классемпе коридорсене, спортпа акт залӗсене, столовӑйне, пур коммуникацине ҫӗнетнӗ. Кӑҫал ҫурт умне хӑтлӑх кӳме палӑртнӑ. Анчах икҫӗраллӑ ача йышӑнма пултаракан шкул ҫурма пушӑ ларать. Халӗ кунта 40 ача вӗренет. Липовка шкулӗнче, чӑн та, кун пек хӑтлӑх пирки ӗмӗтленме ҫеҫ пултараҫҫӗ. Ҫак шкул зданийӗ 1973 ҫулта мӗнле лартса хунӑ, нимепе, халӑх вӑйӗпе ҫакна ҫӗклем пӗтӗмпе уҫнӑ. Нимле ремончӗсем те туса ирттермеҫҫӗ, эпир ӑна пӑхса упраса хамӑр вӑйпа сӑтӑратпӑр ӗнтӗ. Но ачасен шучӗсем пирӗн тӑрӑх чакса пычӗҫ. Но юлашки пилӗк ҫул пирӗн ачасен шучӗ мӗнле калмалла, пӗр шайра тӑрать. Вӑл 40 панче, 38, 39, ну ҫав хушӑра тӑрать. И малаллахи тепӗр пилӗк ҫул хушшинче те пирӗн ачасен шучӗ 37 пӗр 42 пулма пултарать. Ирҫе Ҫармӑсри тӗпрен юсанӑ пӗлӳ ҫуртӗнче ачасемпе вӗрентекенсем ҫитменрен Липовкӑрине хупасшӑн, пытармасть хӑй хуйхине шкул директорӗ. Вӑрман варринче вырнаҫнӑ ялсемшӗн кунта пурнӑҫ тапса тӑрать. Уявсемпе спорт ӑмӑртӑвӗсем ирттереҫҫӗ. Паллӑ ентешне Леонид Константинов Раҫҫей Геройне халалланӑ музей уҫнӑ. Юнашарах библиотекӑпа фельдшер пункчӗ ӗҫлет. Ҫавӑнпа шкула юсаса ҫӗнетес вырӑнне пачах хупса лартни ял-йыша шиклентерет. 270 ҫын каларӗҫ пурте шкула никам та хупасшӑн мар. Ыттисем пирӗн просто участвовать тумарӗҫ. Вӑна эпир пӗтӗмпе протоколсемпе, мӗнсемпе веҫ хатӗрлесе хунӑ. Липовка шкулӗпе Йӗпреҫ армӗш шкулӗ вӗсем пӗртен-пӗр икӗ шкул, Йӗпреҫ районӗнче пӗр поселенинче икӗ шкул пур. Пирӗн район тӑрӑхӗнче 53 ял, 13 шкул, а вот пирӗн пилӗк ял валли Малкӑрвалти икӗ шкул. Ҫавӑнпа та кунта икӗ шкулне пӗрлештерсен те сакӑр кун ача пулать шкул вӗренекен. Ҫавӑнпа та Липовка шкулӗ Ирҫе Ҫармӑш шкулӗпе танлаштарсан чылай маларах строить тунӑ. Капитальный ремонта Малый шкулне Шегалов шкулӗн учредителӗ Йӗпреҫ муниципальный округӗ. Енчен те мӗн пулсан пӑтӑрмах сиксе тухас пулсан пӗтӗм яваплӑхӗ лекет ял халӑхӗ ҫине мар, а Йӗпреҫ муниципальный округӗн пуҫлӑхӗсем ҫине. Хальлӗхе Липовкӑри пӗлӳ ҫуртне хупас ыйтӑва татса паман. Ҫавах та кунта ял малашлӑхӗ пуласса шанаҫҫӗ. Ахальтен мар шкул пӗтсен ял пӗтет тенӗ ваттисем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Вадим Владимиров.